Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta awan intugot ni Lloyd a cash, intedna ken ni Amy ti address-na tapno idiayna a mapan alaen ti bayad ti nawaris a lakona. Napan ngarud da Amy ken Gemma iti nasao nga address, ngem ti ina ti baro ti nakasaritada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanko koma a piduten. Ngem kasapulak daytoy a kuarta, madam. Ken saanko met a dinawat kadakayo. Inton maminsan, bagbagaanyo diay bastos nga anakyo. Saan a bastos ti anakko, sika a mamirmiraot! Damagenyo iti anakyo no ania ti atrasona kaniak, madam. Ngem awan panawenko iti matapobre a tao. Mapankamin. Awanan modo a mamirmiraot, bastos! Narespetoak kadagiti tao nga ammona a respetuen ti padana a tao, madam. Ngem no dina ammo ti rumispeto, sabalin a saritaan dayta. Nakapanawdan, madam? Ania ngata ti napasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman a sumangpet. Ha! Imtuodek no ania ti napasamak. Diak kayat ti kinabastos daydiay a babai. Nadayaw pay met idi siak ti kasasaona, madam. Dimo man isakit daydiay padam a mamirmiraot? Dakayo ngamin ti agbagay nga agsarita, ta agpadakayo iti kasasaad iti biag. Madam. Saan ketdin? Mamirmiraot daydiay a babai. Itsura laengen ti kawesna ket awan maipannakkelna. Ha! Pagkunaanyo met, madam? Dimo kadi nakita a napimpintas pay ti trapo ngem ti kawesna? Nabiitka met a naglako, anakko. Ay, adda nangdalapos iti lakok, nanang. Isu a naiwaris. Di sayang ti lakom no naiwaris. Pinabayadak a iti nangdalapos, nanang. Apay ngarud a kasta ti itsuram? Kasla adda gura kadagiti matam. Baknang ti nakadalapos, nanang. Inted diay nakadalapos ti address-na. Idiayko a napan innala ti bayad ti inwarisna a lakok. Adda kadi madi a napasamak? Isu a madi ti diarmo, anakko. Matapobre ngamin ti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmiraotak kano, ta diay la kano 3,000 ti napnapanak idiay balayda. Impurruakna ketdin iti sangok ti kuarta. Ay, bastos a ngarud no kasta. Agpadada iti anakna a bastos, nanang. Ngem ikarik, artapakto dagidiay a tattao. Tatang, agrubbuatkayo. Napatgan ti loan-ko. Ti paggatangyo iti dakdakkel a bilog ken makina nga usarenyo nga agkalap. Ha? Pudno kadi, anak? Makaadayokamin a mapan agkalap? Wen, tatang. Ngem masapul nga agbayadtayo met a dagus no la ket adda makalapanyo. Tapno malpas a dagus a mabayadan ti loan-tayo. Wen, anak. Basbassit ti mabayadan no makabayadtayo a dagus. Wen, tatang. Ket inton makabayadtayo, mangrugitayon nga agurnong para iti arapaapko iti lote. Patakderantayo iti pagnegosioan. Wen, anak. Dika pay la nakaturpos ngem addan planom. Wen, tatang. Saan a bale, ta dandaniak metten agturpos. Ala, inta ngaruden alaen ti loan-mo. Imbag ta addakan. Agsaritata iti nalapat. Ania kadi ti pagsaritaantayo, Mama? Kasano a naaddaanka iti utang iti maysa a nababa a klase ti tao? Bastos pay? Mama, kaasi met ti aglaklako. Nadalaposko ti lakona. Diak nakontrol ti lugan. Ania koma ti basolmo? Apay a di nagpaigid? Nagpaigid, Mama. Ngem diak nakabig a dagus ti manibela. Isu a nasagidko ti bigaona. Diay la ket 3,000 ti nangbastosanna kaniak, idi impurruakko iti sangoananna ti kuarta? Apay ngamin nga impurruakyo ti kuarta, Mama? Inyawatyo koma a nasayaat, a. Ha! Saanko a ka-level daydiay a tao. Impurruakko ta diak kayat a kalangen ti kasdiay a klase ti tao. Manang, Nakitam kadi diay babai a nagbayadan ni Mama? Ay, wen, sir. Idi damo ket saan a kayat a bayadan ni Mamam. Ket, ania ti kuna diay babai? Imbagana nga agkitakayo iti kapitanda. Impuruak ni Mamam ti kuarta iti sangoananna. Ay, unay la ketdin ni Mama. Kuna met diay babai a saanna koma kano a piduten, ngem nagbannoganna kano ti kuarta. Dina kano met dinawat kadakayo, sir. Napintas kadi diay babai, Manang? Ay, wen, sir. Napintas met a babai. Nangruna no maayusan daydiay. Adu pay laeng ti atiwenna, a. Limpio pay la ngarud ti panagkitak, a, Manang. Uray dakayo, ket kunayo met a napintas. Ah? Ay, sabalin sa met daytan, sir. Mayat itan ti pagkalapyo, Tatang. Adda pay tallo a kaduayo a mangiguyod iti iket no kas pangarigan. Bareng makasuertikami, anakko. Umayakto sumabat ditoy, no namnamaek a sumangladkayon, Tatang. Sapay koma, ta saan a sayang ti umaymo isasabat, anak. Saan met siguro, Tatang. Ikararagtayo a makatumpongkayo koma iti pangen ti ikan. Ay na, magdilang anghelka koma a kuna ti Tagalog. O, sige ngaruden, Tatang. Tumapogkayon, ta agawidak metten. Awan kadua ni Nanang idiay balay. Ala, kaduamto dagiti inna dagiti kakaduak a tumapog a sumabat, ha? Wen, Tatang, agtutulagkaminto no ania nga oraskami nga umay sumabat. Adda met la kadi naawisyo a kadua ni tatangmo nga agkalap babaen iti kabarbaro a bilog, anakko? Talloda, Nanang. Bareng makasuerteda. Damo pay met ngarud nga itatapogda babaen iti baro a bilog. Wen a koma, tapno mabayadan a dagus ti loan-mo. Wen ngarud, Nanang. No la ket mabayadantayon ti loan, agurnongtayon ti pagpatakdertayo iti pasdek iti lote nga ilako koma ni Tatang. Umdas ngata ti makalapan ni tatangmo a pagpaaramid iti ibagbagam, anakko. Makaurnongtayonto met laeng, Nanang. Inton makaturposak, isunto ti unaek a proyektok. Ikarkararagko ti panagballigim, anak. Ken saan pay a dakkel ti ipatakderko, Nanang. Padakkelekto no naballiginton ti negosio. Uray inayonmonto ti kadaanan nga alahasko. Tapno mairugim apaman nga agturposka. Ha? Adda kadaanan nga alahasyo, Nanang? Adda, anakko. Induldulinko ta sayang no mapukaw. Gapu ta mayat ti pangaramatam, iruarkon, nangina la ketdi daydiay nga alahas, anakko. Sadino kadi ti planom a pagtrabahuan no agturposta iti hotel and restaurant management a kursota? Planok ti agipatakder iti bassit a restaurant ken lodging inn iti igid ti baybay. Ania? Uy, dakkel ti puonan a masapul iti kasta a negosio, gayyem. Idi pay laeng, inrugikon ti nagurnong. Uray maysaak laeng a vendor, kayatko met a ti lumung-aw. Saan a bale, ta ammo met ni Tatang ti agkarpintero, ta sigud ket ngarud a karpintero. Nagngato gayam ti arapaapmo, gayyem. Kakaisuna a saan a mabayadan ti arapaap. Sabagay, ita la a naammoak dayta nga arapaapmo, a. Kunak la ketdin no ag-abroad-ka. Kaykayatko ti agtrabaho ditoy, ngem ti ag-abroad gayyem. No saanak a maka-abroad, alaennak man ngarud kas empleadomto. Sika ti kaunaan nga alaek no agballiginto ti planok, gayyem. Dandani ka nagturpos iti kursom nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti maysa a hoteltayo. Wen, Papa. Agtrainingak pay tapno sigurado. Rumbeng laeng. Adda mangtrain kenka tapno makasursuroka a dagus. Sayang diay planoyo a mangipatakder iti sabali a pasdek iti asideg ti baybay. Saanmon nga ipalagip daydiay, ta masuronak laeng. Agingga ita, bakante pay laeng daydiay a lote. Ay, nalpas koman ti proyektok idiay no inlakoda kaniak. Ala, bay-anyo daytan, Papa. Awan gayam. Maymaysa kano a hotel ti pag-OJT-anmi, Papa. Idiay kadakkelan a hotel. Idiay koma hoteltayo a ti pag-OJT-am. Sumurotak lattan iti ibaga ti profesormi. Kiddawem ngarud iti profesormo nga iti hoteltayo ti pag-OJT-an ti dadduma. Saanen, Papa. Adda koneksion ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda kano met kakaduatayo nga ag-OJT iti dakkel a hotel nga agtaud iti sabali a pagadalan. Mayat koma a no sabali met ti orasda, ta sabali met kadatayo. Ay, saan a maliklikan nga adda kagiddantayo a sabali a pagadalan. Sabali met siguro a floor ti pagyananda. Alangan met nga aglalaoktayo. Sabagay. Ay, adutayon sa met nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuantayo. Wen met ketdi, Fred. Satayto agsisinnukat iti departamento. Sigurado la ketdi nga adda makalangentayo nga aggapu iti sabali a pagadalan. Isu ngarud ti ibagbagak, gayyem. Ngamin, dakkel a hotel diay papanantayo. Nasuerte met dayta ginatangyo a bilog, ta kanayon nga adu ti makalapanyo, lakay. Isu ngarud, baket. Isuna laeng, ta saan a masango diay anaktan ti agilako, ta madama ti OJT-na. Imbag a ta nasingpet met ti tinulaganna a buyer nga umay mangala iti makalapanyo. Nabayag kano a sukina daydiay. Dakkel ti puestona idiay tiendaan. Kabarbaro siguro a buyer, ta saanko met nga am-ammo. Iti sabali a palengke ti paglaklakuanna, baket. Isu met la gayam a saanko nga am-ammo, lakay. Saan a nagkammali ti anakta a nag-loan, ta nakabayadtayo met a dagus. Nawadwad met a kanayon ti makalapanyo, ta makaadayokayon nga agkalap. Mayat nga agpayso no dakdakkel a bilog a di makina ti maaramat a pagkalap. Masuronak. Ta apay nga iti sabali a hotel pay ti pag-OJT-am? Isu ti kayat ti pagadalan, Papa. Kabagian ti profesor ti akinkukua iti nasao a hotel. Imbagam koma nga adda hoteltayo. Saanen, Papa. Idiay met ti pag-OJT-an ti amin a kakaduak. Peste ketdi dagita tattao. Adda ngarud hoteltayo. Ania ngarud ngay, Papa? Isu met ti bilin. Sumurotak lattan tapno nangato ti gradok nga itedda. Saan a bale, ta no makaturposak, idiay met laeng hoteltayo ti pagtrabahoak. Ay na, nagpintaska metten iti dayta nga unipormem ken make-up-mo, gayyem. Slight laeng met ti make-up-ko. Tapno presentable met a sumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintaska talaga, gayyem. Sika met. Uray sika, gayyem. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay maikanem a kadsaaran ti pagdutianta. O sige, inta ngaruden. Urayenta pay a manglukat. Sige. Ala, umunegtan. Ay, gayyem, makitam kadi ti lalaki nga umuneg iti elevator? Ha? Ti bastos a lalaki? Kaduata ditoy uneg ti elevator? Ha? Apay a nagiddep ti silaw iti elevator? Ay, nagsipnget. Awan kadi ti kuriente? Ay, nagsipnget met. Ay na. Oh, adda ita. Insilawko ti cellphone ko. Don't panic. Adda la ketdi generator ti hotel. Sika? Ti lalaki a bas... Saan a bas ti naganko. Siak ni Lloyd. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Saanko nga inggagara ti napasamak idi idiay kalsada. Agsursuroak pay la ngamin idi nga agmaneho. Ay, ay na! Ay, adda ita, nagsilaw manen ti elevator! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.